اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. A'udzu billahi minan nar min syarril kuffar min ghadabil jabbar wal izzati lillahi war rasulin. Allahumma ghanina bihalalin haramik wal siwa bismika Allahumma ya daim ya hayyu ya fardu ya witr ya ahad ya samad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa tatammin lisani yafqahu qawli. Fa ya ibadallah ittaqullah usikum wa iyaya taqullah. Faqad fazal muttaqun. Allah Ta'ala inna hikmataka insur alaina min khazainika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah ma sya'allah la yasuqu ya Allah. Bismillah ma sya'allah la yasrifu suwa ila Allah. Bismillah ma sya'allah man kana min ni'matin fa min Allah. Bismillah ma sya'allah la ya'ti bil hasanati ila Allah. Bismillah ma sya'allah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma nas'aluka bi barakati syarifah an tuhmala dunya. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, jumpa kita untuk pengisian maghrib sambungan pagi tadi subuh. Mudah-mudahan pengisian yang sebentar ini dapat kita bawa menghadap Allah Ta'ala di yaumul mahsyar insya-Allah. Insya-Allah kita mulakan surah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina InsyaAllah sebelum itu kita share hari ini untuk kuliah maghrib untuk surau nilai impian ya. Nilai impian di nilai negeri 9 insyaAllah. Mohon share, sama-sama kita share. Pada mohon share seluruh. Mohon share untuk nilai impian. Saya kita share dulu insyaAllah. Link, copy link. Mohon share untuk nilai impian. Saya coba. Okey, kita share. InsyaAllah boleh share semua insyaAllah. Kita teruskan kuliah ayat 162 insyaAllah. 162 Al-Baqarah. Pagi tadi kita 161 matinya orang yang tidak berkesempatan bertaubat dalam kekufuran. Itu pagi tadi. Mudah-mudahan kita dijauhkan ayat 161 ya, 162. Hari ini petang hingga maghrib ni kita teruskan dengan ayat 163 insya-Allah. Masih ada ruang untuk kita untuk pengampunan daripada Allah SWT buat pendosa. Maksudnya orang berbuat dosa macam mana hebat pun Allah bagi masih lagi ada ruang untuk diampunkan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Sama-sama kita baca ayat 163 Al-Baqarah. Wa ilahukum ilahu wahid la ilaha illa huwar rahmanur rahim. Sadaqallahul azim. Dan Tuhanmu adalah Tuhan yang Maha Esa. Tidak ada Tuhan selain Dia, yang Maha Pemurah dan Maha Penyayang.
Al-Baqarah 163 insya-Allah. Tengok kupasan ayat tersebut. Di saat Allah Subhanahu wa taala mewajibkan kepada para ulama untuk menyampaikan ilmu dan memberikan tunjuk ajar kepada manusia, dan pada waktu sama melarang mereka untuk menyembunyikan serta menceritakan mengenai seksa yang akan diberikan kepada mereka yang menyembunyikan ilmu. Allah Subhanahu wa taala menyambung dengan ayat-ayat tauhid ini. Wa ilahukum ilahu wahid. Dan Tuhanmu adalah Tuhan yang Maha Esa. Maksudnya diseru kita ni supaya memberi pada ulama untuk menyampaikan ilmu dan memberi tunjuk ajar kepada manusia, pada waktu sama melarang mereka menyembunyikan. Para alim ulama tidak boleh sembunyikan ilmu. Nabi pun dah pesan sampaikan walaupun satu ayat. Kemudian diceritakan seksa yang akan diberikan pada mereka yang menyembunyikan ilmu. Allah Subhanahu wa taala menyambung ayat tersebut, wa ilahukum ilahu wahid, dan Tuhanmu adalah Tuhan yang Maha Esa. Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menceritakan atau memberitahu bahawa dialah satu-satunya ilah yang wajib disembah. Dialah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Inilah kewajipan yang harus dijelaskan oleh para ulama kepada manusia tentang keesaannya, agar mereka mentauhidkan Allah dalam hal rububiyah dan uluhiyah, serta dalam nama-nama dan sifat-sifatnya. Kita kena kita tengok dalam Ibnu Katsir, wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwar rahmanur rahim. Allah mengkhabarkan bahawa hanya dialah yang berhak diibadahi. Maksudnya kita ni tak ada lain untuk diibadah. Untuk beribadah hanya pada Allah Subhanahu wa taala. Tak ada makhluk lain, tak ada benda lain yang kita patut kita beribadah. Hanya Allah Subhanahu wa taala. Ni dalam Ibnu Katsir ditulis Allah Subhanahu wa taala mengabarkan bahawa hanya Allah saja yang berhak diibadahi. Jadi sembah, kita beribadah hanya kepada Allah Subhanahu. Tidak ada sekutu dan tandingannya baginya. Tidak ada sekutu dan tandingannya bagi Allah Subhanahu wa taala. Allah Maha Esa dan Tunggal, Rabb yang kepadanya semua makhluk bergantung, yang tidak ada ilah yang maksud yang berhak diibadahi dengan benar selain dia, dan dia Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Tentang Ar-Rahman dan Ar-Rahim telah diuraikan dalam perbahasan sebelumnya, awal surah Al-Fatihah. Maksudnya Allah tu Maha Pemurah, Allah Maha Pengasih atau Penyayang. Dalam sebuah hadis diriwayatkan dari Syar bin Hausyab dari Asma binti Yazid bin As-Sakan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, Ismullahil a'zamu fi hataini ayataini wa ilahukum ilahu wahidun la ilaha illa huwar rahmanur rahim. Wa alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Maksudnya, nama Allah yang paling agung terdapat dalam dua ayat berikut. Dan ilahmu adalah ilah yang Maha Esa. Tidak ada ilah yang berhak diibadahi, tidak ada ilah yakni yang berhak diibadahi dengan benar melainkan Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Al-Baqarah ayat 163. Dan ayat Alif Lam Mim, Allah tidak ada ilah, yakni yang berhak diibadahi dengan benar
melainkan Dia yang hidup kekal lagi terus menerus mengurus makhluknya. Surah Al-Imran ayat 1 hingga 2. Kemudian Allah SWT, Allah Azza wa Jalla menyebut dalil yang menunjukkan keesaannya dalam uluhiyah dengan adanya penciptaan langit, bumi dan segala yang ada di dalamnya serta berbagai makhluk yang menunjukkan keesaannya, maka Allah berfirman. Sambung dalam ayat 164. Balik pada nota tadi, ya, Allah itu Tuhan yang Maha Esa. Tidak ada Tuhan selain Dia. Mohonlah pertolongan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Pasti Dia akan membantu. Yang penting bertaubat. Ya, yang penting sebenarnya bertaubat. Dan jangan menyembunyikan kebenaran. Itu yang paling utama. Ya, kita dipesan, kita diperintahkan bertaubat, tetap bertaubat. Itu yang paling penting. Tapi yang paling hebat ialah bertaubat dan jangan menyembunyikan kebenaran. Benar tetap benar, hak tetap yang hak. Bertaubat bukan hanya sekadar beristighfar sahaja tanpa berbuat sesuatu. Baiki dan buatlah ikut kaedah masing-masing, agar kita dapat menjadi orang yang dapat cabaran dan berjuang, bukan orang yang dapat ujian tetapi tidak berbuat apa-apa. Saya kaitkan ni dalam kitab Tanbihul Ghafilin, adanya bab taubat. InsyaAllah kita tengok sikit taubat, muka surat 97. Siapa yang kitab Tanbihul Ghafilin boleh buka dalam bab Taubat 97. Kita tengok taubat. Diceritakan taubat ini, ya. Muka surat 97. Abu Laid As-Samarkandi meriwayatkan dengan sanadnya dari Abdullah bin Ubaid bin Umair berkata, Adam alaihissalam berkata, Ya Rabbi, Engkau telah menangkan iblis atasku sehingga saya tidak dapat mengelakkan diri daripadanya kecuali dengan pertolonganmu. Firman Allah, tiada lahir seorang anak turunanmu melainkan telah saya datangkan kepadanya yang menjaganya dari tipu. Saya datangkan kepadanya yang menjaganya dari tipu daya iblis dan jin-jin yang jahat. Adam berkata, tambahkanlah bagiku. Jawab Allah, saya beri pahala setiap hasanat 10 lipat ganda, ada harapan ditambah. Sedang kejahatan satu lawan satu dan ada harapan untuk dihapuskan. Adam berkata, tambahkan bagiku. Firman Allah, taubat tetap diterima. Taubat tetap diterima selama roh dikandung badan. Adam berkata, tambahkan bagiku. Firman Allah, katakanlah hai hambaku yang telah membazir dari menggunakan masa hidup untuk amal yang tidak berguna, kamu jangan putus harapan dari rahmat Allah. Sungguh Allah dapat mengampunkan semua dosa. Sungguh Allah Maha Pengampun lagi penyayang. Jelas pada kita, ya, hebatnya Allah Subhanahu Wa Taala mengampunkan, ya, mengampunkan anak Adam, ya. Terus walaupun hebat seumur hidup masih lagi membuat dosa, penuh masa hidupnya dengan dosa, tapi masih terus diampunkan Allah Ta'ala. Satu dosa dibalas dengan satu. Nampak? Kena-kena kita sayangnya Allah Ta'ala kepada kita. Abu Lais meriwayatkan dengan sanadnya dari Ibn Abbas radhiyallahu berkata, Rasulullah SAW, ya, sewaktu menulis surat, ya, ditulis Wasyik yang membunuh Hamzah, bapa saudara Rasulullah SAW, menulis surat kepada Nabi Muhammad SAW
dari Mekah, sesungguhnya saya ingin masuk Islam tapi terhalang satu ayat. Cerita orang yang nak masuk Islam, orang kafir yang masuk Islam tapi terhalang dengan ayat-ayat Al-Quran. Antaranya ayat Al-Furqan, wallazina la yad'una ma'allahi ilaha akhara wa la yaqtuluna an-nafsa allati harramallahu illa bil haqqi wa la yaznun wa man yaf'al zalika yalqa asama. Dan mereka tidak mempersekutukan Allah dengan Tuhan yang lain, tidak membunuh jiwa yang telah diharamkan Allah Ta'ala kecuali dengan hak, dan tidak berzina, dan siapa yang berbuat itu maka menanggung dosa-dosa. Siapa melakukan yang demikian akan mendapat balasan dosanya. Sahabat yang masuk Islam baca ayat ni, tak terdaya nak masuk Islam. Al-Furqan ayat 68. Maka turun ayat selanjutnya, illa man tabtaba wa amana wa amila amalan saliha fa ulaika yubaddilullahu sayyiatihim hasanat. Kecuali orang yang taubat dan beriman dan beramal saleh, maka untuk mereka Allah akan menggantikan dosa-dosa mereka dengan hasanat. Al-Furqan ayat 70. Maka Nabi SAW mengirim ayat ini kepada Wasy', lalu dijawab oleh Wasy' bahawa di dalam ayat itu ada syarat, iaitu harus beramal soleh, sedang saya belum tahu apakah dapat melakukan amal soleh atau tidak. Maka turun ayat lagi, innallaha la yaghfiru ay yushraka bih wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'. Sesungguhnya Allah tidak mengampuni pada siapa yang menyekutukannya, dan mengampuni semua dosa selain syirik itu bagi siapa yang dikhendakinya. An-Nisa ayat 48. Ayat ini dikirim kepada Wasy'. Jawab Wasy', di dalam ayat ini ada juga syarat, dan saya tidak mengetahui apakah Allah hendak mengampuni saya ataupun tidak. Turun lagi ayat, Qul ya ibadiyallazi asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfiru dzunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Maksudnya, katakanlah, hai hambaku yang membazir diri, janganlah kamu putus harapan dari rahmat Allah. Sesungguhnya Allah dapat mengampunkan semua dosa. Sungguh Allah Maha Pengampun lagi penyayang. Az-Zumar ayat 53. Ni. Akhirnya dikirim oleh Rasulullah kepada Wasy'. Kerana Wasy' berasa bahawa dalam ayat ini tidak ada syarat, maka ia pergi ke Madinah untuk masuk Islam. Ni. Tu cerita masuk Islam dia, bimbang dia, takut tak dapat diterima taubatnya, sampai 1, 2, 3, 4 ayat baru boleh proses dia masuk Islam. Dia bimbang, ada bab taubat, ada bab syarat. Tu. Kemudian macam lagi bab taubat, kita sentuh sikit. Abu Laid meriwayatkan dengan sanadnya Abdullah bin Sufyan berkata, Muhammad bin Abdul Rahman As-Sulami menulis surat padaku. Ayahku menceritakan kepadaku, saya duduk dekat Nabi SAW di Madinah. Lalu seorang di antara mereka berkata, saya telah mendengar Rasulullah SAW bersabda, siapa yang taubat sebelum mati kira-kira setengah hari, maka Allah memaafkan padanya. Lalu saya tanya, benarkah engkau mendengar Rasulullah SAW bersabda demikian? Jawabnya, ya. Tiba-tiba ada lain sahabat berkata, saya telah mendengar Rasulullah SAW bersabda, siapa yang taubat sebelum matinya sekiranya sesaat, maka Allah memaafkan baginya. Kemudian ada yang lain berkata, saya telah mendengar Rasulullah SAW bersabda, siapa yang taubat sebelum tercabut roh dari tenggorokan, maka Allah memaafkan baginya. Tu. Hebatnya. Ada 2-3 khilaf. Contoh, taubat kita tetap akan diterima.
tu kena-kena kita. Belaid As-Samarkandi meriwayatkan dengan sanadnya dari Muhammad bin Mutarif berkata, Allah Ta'ala berfirman, amboi anak Adam berbuat dosa lalu minta ampun, maka aku ampunkan. Tetapi kemudian ia mengulangi dosanya lalu minta ampun, maka aku ampunkan. Ia tidak dapat meninggalkan dosanya, tetapi ia pula terus tidak putus harapan dari rahmatku. Wahai para malaikatku, aku persaksikan kepada kamu bahawa aku telah mengampunkan baginya. Hebatnya Allah Ta'ala untuk kita meneruskan bab taubat kita. Balik pada kitab Nota My Quran Time. Kita renung balik bab taubat, maknanya dari ayat 163 ni Allah menceritakan, difirmankan Allah Ta'ala, ya, maknanya Allah tidak akan Allah pasti akan mengampunkan kita. Allah bagi ruang, Allah bagi masih ada ruang lagi untuk kita minta ampun ataupun bertaubat. Sebab tu kita bertaubat bukan hanya sekadar beristighfar sahaja tanpa berbuat sesuatu. Baiki dan buatlah ikut kaedah masing-masing, agar kita dapat menjadi orang yang dapat cabaran dan berjuang, bukan orang yang dapat ujian tetapi tidak berbuat apa-apa. Ini dipesankan dalam nota tu. Ya, kesimpulan dalam ayat Al-Baqarah 154 hingga 163 nya, kena ingat, pertama, kita di dunia mesti ada bab ujian. Semua manusia, semua makhluk ada bab ujian dia. Sabar dengan mengucapkan istirja. Istirja. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tu maksudnya cara kita nak menghadapi ujian. Yang kedua, buat kebaikan sebaik mungkin walaupun kecil, kerana balasannya daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tu maksudnya kita tak boleh langsung, kita jangan biarkan langsung tak ada buat kebaikan. Teruskan kebaikan kita untuk kita terus di value oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk menghadapi satu lagi kehidupan yang dipanggil hidup sesudah mati. Yang ketiga, jangan sembunyikan kebenaran untuk elak dilaknat. Kebenaran jangan disembunyikan. Bila kita sembunyikan kebenaran, kita silap besar sebenarnya. Itu diajarkan dalam ayat 154 hingga 163. Habis ayat 154, ya. Mudah-mudahan kita dapat ceria, gembira, kata nota ni, ya. Setiap ujian yang kita hadapi dengan penuh dengan ceria dan bersabar. Terus pada ayat 164, ya, yang diringkaskan keesaan Tuhan, kasih sayang dan tanda-tanda kekuasaan Allah Ta'ala. Ayat 165 hingga 167 ceritakan keadaan kaum musyrikin bersama Tuhan-Tuhan mereka. Dan ayat 168 hingga 169 menceritakan penghalalan barang-barang yang baik dan sumber-sumber pengharaman benda-benda yang haram. Tengok terus ayat 164, cerita bukti kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafi fil laili wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'un nas wa ma anzalallahu minas sama' mimma in fa ahya bihil arda ba'da mautiha wa bassa fiha min kulli dabbah wa tasrifil riyahi
wassahabil musakhkhari bainas sama' wal ardi la ayatil liqaumin ya'qilun. Sadaqallahul azim. Surah Al-Baqarah ayat 164. 164 maksudnya, sesungguhnya pada penciptaan langit dan bumi, perubahan malam dan siang, kapal yang berlayar di lautan dengan dengan barangan, yakni yang bermanfaat bagi manusia. Apa yang diturunkan oleh Allah daripada langit, yakni air, lalu dengan itu dihidupkan bumi setelah mati, yakni kering, dan dia tebarkan pelbagai binatang di dalamnya, dan peredaran angin dan awan di antara di langit dan bumi, sesungguhnya menunjukkan tanda-tanda kebesaran Allah bagi orang yang memahami. Al-Baqarah ayat 164. Diceritakan ni keadaan hebatnya kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Bukti kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Pada ayat sebelum ini Allah Subhanahu Wa Taala telah menjelaskan mengenai peranan kita untuk bertaubat, memperbaiki amalan serta menyampaikan ayat-ayat Allah. Ini adalah peringatan buat kita supaya tidak menjadi umat yang menyembunyikan ayat-ayat Allah, apatah lagi untuk kepentingan diri sendiri. Dan dalam ayat ini pula Allah SWT telah menjelaskan mengenai kehebatan penciptaan Allah, kasih sayang Allah, dan tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, kita renungkan. Cuba tengok, ada berapa? Ada 6 poin, ya, tanda. Ada 6 tanda-tanda yang dicatatkan dalam nota ni, ayat ini. Ada 6 tanda-tandanya. Apakah tanda-tandanya? Pertama, penciptaan langit dan bumi merupakan penciptaan yang agung. Hanya boleh dilakukan oleh yang maha kuasa melakukan sesuatu, segala sesuatu. Kejadian langit, bumi dicipta oleh yang agung, iaitu Allah Subhanahu Wa Taala. Kedua, tandanya penggantian siang dan malam serta waktunya. Hebatnya kuasa Allah Taala. Siang hingga ke malam ada peralihan, cukup time dia 12 jam, 12 jam, 24 jam. Ya, akhirnya jadi siang dan malam. Ketiga, kapal-kapal yang berlayar di lautan dengan membawa beratus-ratus tan barang tanpa tenggelam. Allahu Akbar. Hebatnya kuasa Allah Ta'ala. Tidak tenggelam pun kapal, kecuali ada yang bermasalah. Keempat, turunnya hujan dari langit yang bermanfaat bagi kehidupan bumi dengan tumbuhan-tumbuhan dan tanaman-tanaman. Itu pun ditunjukkan Allah Subhanahu Wa Taala. Kelima, berhembusnya angin baik berupa angin panas atau dingin sesuai dengan keperluan manusia dan seluruh makhluk. Boleh kita bernafas dengan oksigen yang Allah beri. Apalagi angin sejuk, angin panas. Semuanya ada hikmah dia. Keenam, awan yang berada di antara langit dan bumi agar dapat menurunkan hujan di sini dan tidak turun hujan di daerah lain sesuai kehendak Allah yang Maha Perkasa lagi Maha Bijaksana. Nampak? Memang direka bentuk, memang dicipta Allah Ta'ala yang Maha Kuasa, Maha Perkasa. Allah SWT. Itu antara yang ditunjukkan dalam ayat ni. Ada 6, ya, antara tanda tanya ada 6 dicatatkan di sini. Selain ayat-ayat Al-Quran yang menerangkan tanda kebesaran Allah SWT, terdapat juga tanda-tanda kebesarannya dalam alam bagi mereka yang berfikir. Mari kita renungi bersama-sama. Yang pertama,
Bagaimana sebuah kapal besar yang penuh dengan muatan barang dan membawa sejumlah penumpang yang ramai masih boleh terapung di atas air. Sedangkan apabila kita baling seketul batu di dalam air, ia terus tenggelam. Siapa yang menahan kapal itu daripada tenggelam? Kenapa ia tidak tenggelam? Ini adalah kerana kuasa Allah Subhanahu Wa Taala yang mengizinkannya. Ya. Yang kedua, bila kita melihat matahari dan langit, bumi, perubahan malam dan siang, kita akan tertanya-tanya, bukan mudah untuk mengawal semua ini. Umpama sebuah bangunan, jika tidak ada orang yang menjaganya, mungkin lampu akan menyala 24 jam. Siapa manajernya? Bangunan ada pengurus dia, ada bab penjaga elektrik, ada control room, ada substation dan macam-macam. Yang seterusnya, apabila terlupa menutup suis, lampu akan menyala sepanjang hari. Tetapi Allah SWT mudah baginya menjadikan malam dan siang on time, silih berganti. Ini adalah tanda kebesaran Allah bagi kaum yang mahu berfikir. Yang keempat, ayat Al-Quran adalah wahyu yang turun dari langit. Jika masih ada yang tidak percaya betapa hebatnya Allah Subhanahu Wa Taala menurunkan ayat-ayat dari langit, maka lihatlah bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala menurunkan air hujan dari langit. Cuba renung, hujan macam mana turunnya, kena renung kita. Carilah jalan untuk ada bab takut dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dari langit diturunkan hujan yang melalui proses kondensasi dan akhirnya menjadi air untuk minuman dan kehidupan manusia. Kita mengambil bermacam-macam manfaat daripadanya. Tetapi apabila Allah SWT menyuruh manusia menyembah Allah, kenapa ada yang ingkar? Bahkan ada yang bertanya, ada yang berkata, kenapa kami ada Tuhan lain? Tidakkah ini namanya zalim? Bila cari, bila tidak dicari ilmu, tak kenal Ta'ala, dia akan kata dia ada Tuhan yang lain selain pada Allah Subhanahu Taala. Itu dipanggil zalim. Zalim dengan dirinya sendiri, zalim dengan orang lain. Itu kena renung kita. Kezaliman. Sebab tak mengenal Allah Subhanahu Taala. Oleh itu, betapa pentingnya kita sebagai manusia menggunakan akal yang dikurniakan Allah Subhanahu Wa Taala untuk melihat kejadian alam dan mengaitkannya dengan pencipta. Bertafakurlah, tidak mungkin sesuatu itu tercipta sendiri. Allah Subhanahu Wa Taala jadikan sesuatu itu pasti ada tujuannya. Pada hujung ayat 164 dia tekankan liqaumin ya'qilun, bagi orang-orang yang memahami, bagi orang yang berakal. Mereka boleh berfikir. Jika akal atau cara berfikir itu elok, maka hati juga akan turut elok. Begitu jugalah sebaliknya. Kita tengok sikit ayat 164 164. Panjang tafsiran. Baca sikit tafsiran 164. Dalil-dalil tauhid. Allah SWT berfirman, sesungguhnya ciptaan langit dan dalam ciptaan langit dan bumi, iaitu hal ketinggian, kelembutan dan keluasannya, serta bintang-bintang yang bergerak dan diam, juga peredaran pada orbitnya, juga dalam keadaan ketebalan dan kerendahan bumi, gunung dan laut. Demikian pula lah kesunyian, kesenyapan, keramaiannya serta seluruh manfaat yang ada di dalamnya. Di samping itu, penggantian siang dan malam, satu pergi dan satu yang lain datang menggantikannya dengan tidak saling mendahului, dan tidak sedikit pun mengalami kelambatan meskipun hanya sekejap. Sebagaimana Allah berfirman
tidaklah mungkin, la syamsu yanbaghi laha an tudrikal qamara walal lailu sabiqun nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Tidaklah mungkin bagi matahari mendapatkan bulan, dan malam pun tidak akan dapat mendalui siang. Masing-masing beredar pada garis edarnya. Surah Yasin ayat 40. Tu. Terkadang yang satu panjang dan satu pendek, dan terkadang juga ada yang mengambil bahagian yang lain, lalu saling menggantikannya, sebagaimana firman Allah, yulijul laila fin nahari wa yuliju nahara fil laili. Allah masukkan malam ke dalam siang dan masukkan siang ke dalam malam. Artinya menambahkan malam ke dalam siang dan siang ke dalam malam. Kerja Allah Subhanahu wa taala. Selanjutnya firman Allah Taala, wa fulkis fakul fil lati tajri fil bahri bima yanfa'un nas. Dan bahtera yang berlayar ke laut membawa apa yang berguna bagi manusia. Artinya Allah SWT menghamparkan laut sehingga bahtera itu dapat berlayar dan dari satu ke sisi yang lain untuk kepentingan kehidupan manusia, agar mereka dapat mengambil manfaat, dan penduduk suatu daerah ke daerah lain silih berganti. Tu antara yang diceritakan dalam tafsir, panjang ceritanya. Mudah-mudahan kita dapat memahaminya. Dan diulang dari dalam nota. Maksudnya kerja Allah Ta'ala terlalu hebat, tanda-tandanya terlalu hebat. Kita kena renung bukti kekuasaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala terlalu hebat. Hanya kena renung, kena kenal Allah Subhanahu Wa Ta'ala, baru kita ada rasa sebab takut, bimbang ancaman Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Walhal Allah tu Maha Penyayang, Maha Pengasih. Mudah-mudahan pengisian malam ni kita dapat renungkan satu ayat, maknanya Allah tu Maha Pengampun, Allah Maha Penyayang. Masih lagi ada ruang untuk Allah mengampunkan kita. Walaupun hebat macam mana dosa maksiat yang kita lakukan, ada lagi Allah buka ruang untuk kita mohon ampun kepada Allah Ta'ala. Kemudian dibuktikan kuasanya, kekuasaan Allah Ta'ala mencipta dunia, mencipta bumi, hujan siang dan malam, di ayat 164, insyaAllah. Mana yang baik, terbaik terus daripada Allah Ta'ala. Mudah-mudahan kita panjang umur, jauhkan wabak. Kita dijauhkan wabak, kita dekat terus dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kita sudah surah Al-Fatihah, insyaAllah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbana la tada' lana muqamina hadha ma ghafarta wa la hamman illa farajta wa la daynan illa qadaita wa la maridan illa wa la fakira wa la miskinan illa ghanaita wa la jahilan alamta wa la adwan illa hazarta wa la aiban illa satarta wa la mayitan la rahim wa la hajatan min hawajina wal akhirah laka fiha ridha wa lana fiha salahu illa qadaita wa yasarta wasra sudurana wa tim bisalihati a'malina maulana rabbal alamin. Allahumma anta rabbi la ilaha anta khalaqtani wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu wa abluka bi ni'matika alayya wa abu bi zambi faghfir li fa innahu dzunuba illa anta. Tawassalna biz jabarut wa tasamna bi malakut allazi la yusrif anna al bala wal waba innaka ala kulli syai'in qadir. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallahil aliyyil dayyan, subhanallahi syadidil arkan, subhana man yazhabu bil laili wa ya'ti bin nahar, subhana man la yushaghilu sya'nu an sya'an, subhanallahil hannani mannan, subhanallah musabbahi fi kulli makan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masyaallah la yasuqu Allah. Bismillahi masyaallah la yasifu suwai Allah. Bismillahi masyaallah man kana min ni'matin fa min Allah. Bismillahi masyaallah la ya'ti bil hasanati Allah. Bismillahi masyaallah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim.
Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina azabannar. Wa sallallahu wasallam alhamdulillah. InsyaAllah jumpa lagi untuk subuh esok. Mudah-mudahan pensiun ini jumpa pagi esok subuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.